Ndinu woyera, Yesu ndinu woyera, ndi woyera, ndinu woyera, Yesu ndinu woyera. Mwapambana, Yesu ndinu woyera, ndi woyera, ndinu woyera, Yesu ndinu woyera, ndi woyera, ndinu woyera, Yesu ndinu woyera, ndi woyera, ndinu woyera, Yesu ndinu woyera. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 5 July 2023, subtopic nyengo zolimba. Mwana Mulungu, ku dziko kuno Mulungu amavomereza kuti tiduse mu nyengo zolimba. Amalola Mulungu ameneyi kuti ana ake aduse mu nyengo za panic pa cholinga. Lolani ndikulimbikitseni believer, wina akudusa mu nyengo zosamveseseka, wina akudusa mu nyengo zowawa, wina akudusa mu nyengo zouma. Mulungu amazivomereza nyengozi pa cholinga. Dzulo tinali pano believer, timanena za matemberero. Temberero nchinthu choyipa, chonyansa kwambiri pamoyo, si chabwino. Ndedzulo Mulungu amatilangiza kunena kuti temberero imadusa m'magazi. Mukangotembereredwa inu, ndikuti mwana wanunso adusa mu chimenecho, mdzukulu wanu adusa mu chimenecho, mdzukuludwe adusa mu chimenecho. Inuyo ndi mboni. Wina akudusa mu chomwechomwecho, ndipo kudziko amanena kuti agogo ake adali wotere, mbuye ake adali wotere, ena nkumati bambo ake adali wotere. Ndipo temberero njoyipa, temberero. Ndedzulo Mulungu amanena kuti chifukwa chakusamvera, chifukwa chakusasunga mawu a Mulungu, chifukwa cha mwano pa ana a Mulungu, chifukwa chosamvera, ambiri akudusa mmoyo umenewo, kutembereredwa m'mudzi komanso kutembereredwa ku bwalo. Believer, timanena ife kuti Mulungu amene ife timpembedza isaluza. Mulungu akanena, tiyenera ife kumvera ndi kuchita mawuwo. Koma tikachulukitsa utambwali, tikachulukitsa ukatchali, udolo, timadusa mudzopweteka. Ende dzulo tinaona kuti temberero kumamatira, Mulungu amakhoza kutemberera mtanga woyikiramo ufa, kutemberera zimene ife timaphikira, kutemberera chilichonse chosayenda. Poto wanu akatembereredwa, iti kuyiphika nsima mpaka na osauma. Ufa woti ukadadyedwa masiku ambiri umangonongeka masiku ochepa. Temberero. Dzimatenda dzina dzimene tudwala, temberero. Dzifuwa dzina dzimene ife tikudusamo, temberero. Mzimu wakudya zonse osamvera pa mawu a Mulungu. Believer, chilichonse chimene ife tili nacho nchoninkhidwa ndi Mulungu, atipasa ndi Mulungu. Tikangodziwa pamenepo, tidzasamalitsa ndi kumulemekeza Mulungu ndi chuma chimene ife tili nacho. Koma tikapanda kumvera, tikadya zonse, tikanyozera pa mawu a Mulungu, zotsatira zake dzimatenda dzimatigwidzinga mpakana titaonongeka, titavomereza kuti zimene ife tachita si zabwino. Mulungu akuyembekezera nake tikhale omvera. Chibayo, malungo, Dzimfini dzosatha, ndikuti zinazi kutsegula kwa makomo kuti ife tiyende m'matemberero. Pamandipweteka pena dzulo manena kuti mudzabala ana komanso mudzakhala nawo, anawo adzalowa ukapolo. Akuti ana akazi komanso ana amuna kuwabereka, koma anawo osakhala nawo, ana kumakhala akapolo. Ndikulankhula ndi wina, undivomereza busa, ana anga ndi akapolo. Abereka inde, koma ntchito zimene akugwira ana osali nawo limodzi, ali kwina kwake aweta ng'ombe za wina, ali kwina kwake agulisa malambe, ali kwina. Mukamayenda m'misewumo ino, amene mukuyenda Lilongwe Blantyre, Mzuzu, Mzuzu Lilongwe, mudzipeza monsemu ana ena ake amene akugulisa madzi. Nkumadabwa, kodi mwana uyuyu sadayenera kupita sukuluyu? Uyutu mwana ayenera kupita primary uyu. Mukamadusa mudzapeza ana ang'onoang'ono aweta ng'ombe, aweta mbuzi. Inu nkumadabwa, mwana ameneyi bwanji? Ena nkumaganiza kuti mwina ni mwana wamasiye, koma tamvera, bambo ake ndi mayi ake ali nawo. Ndipo ena akuchita nawo kuti ana anga agwira ntchito, ali ku ntchito. Eni mwezi uchoka matha mwana kumulandilisa 14,000. Kodi 14,000 inganthandize chani? Malo moti apite ku sukulu, mudzampeza mwana ukanako. Matemberero. Berekana koma simudzakhala nawo, adzalowa ukapolo. Panyumba panu bwana kumamvapo, kumamvapo, kumamvapo kutentha. Ha, basi ndiupita. Ha, basi ndiupita. Upita kuti? Ha, basi ndikupita. Ha, upita kuti? Mpakana mwana usakhala pa nyumba. Matemberero. Ambuye tithandize. Ndi Mulungu anatilimbikitsa dzulo, temberero ina iliyonse imene makolo adayipalamula, tikangoti ife tayizindikira kuti iyi ndi temberero, tili ndi udindo wotseka tembereroyo, tili ndi gawo ozitseka zopwetekazo zimene ife tikudusamo, kanzi marenda, kanzi maumphawi. Dere dzimaumphawi dzinadzi dzimatembero dzakumtundu, adapalamula wina kumtundu, dzosayenda, dzosayenda. Mtundu wonse kuyang'ana, mtundu onse kulibe, kulibe ngakhale mmodzi ogwira ntchito, olo mboma, olo ntchito olongosoka kulibe. Kumtundu konse kulibe udalirika, kulibe. Zinazi, zinazi matemberero. Now mukangozindikira, dzukani, nenani, imani pamaso pa Mulungu ndikuzitseka mpemphero, nkusala kudya komanso pakupereka, chifukwa zinazi kungopemphera timazidula, timazichosa zimatembererozo, pamene zimatemberero zina zimafunika gear 2, kudzisalira kudya kuti zichoke. Kamtundu kena kamangolumana, kamtundu kosamvesesana, kamtundu ka nkhondonkhondo, dzinadzi matemberero. Tapempherani, tasalani kudya, koma mukaona kuti dziulimbabe, dzinadzi dzofunika opereka, dzofunika opereka, chifukwa bhuku la Malaki kunenetsa mutembereredwa ndi temberero ndinu mtundu wonse. Temberero yanu, mtundu wanu ufunikanji kuti muchoke mtemberero imeneyo? Ndikulankhula ndi wina, apemphera kwambiri, akwera mapiri kwambiri, koma mwina sidzolongosoka. Tayikani giya namba 3, mpatseni Mulungu. Mulibe mzimu odya zonse inu, endivumbulutse kupezeni. Mpatseni Mulungu, thandizani ena. Izizi zimatimasula, zimatichosa mu mtemberero, and Mulungu amayamba chapter chatsopano ndi inuyo. Taina ndimanena pano, mudzapeza mtundu wina ana onse ali pa abambo awo mpaka na pano, ana onse 7 aakazi. Uyo ali ndi ana ache atatu, uyo ana ache okwanira 7, uyo ana ake 6, saukwatidwa, aliwonse ali pamodzipo. Moti bamboyo aulera anawo, kulera zidzukulu, kulera zidzukuludwe, palibe amene upeza banja. Dzinadzi dzimatemberero. Ndiye timadziletsa kuti no, ineyo chapter chatsopano chiyambe pa ineyo, banja anthu ayambe kuona munthu akukwatidwa pa ine. Ndiye Mulungu amayamba ndi inu. Chinsinsi, pempherani, salani kudya, endipatsani chiyambike chatsopano pa inu. Ana anu apite ku sukulu, ana anu apeze mabanja, ana anu alembedwe zintchito, ana anu apite makoleji. Chatsopano chichitike pa inu. Chinsinsi, pemphera, sala kudya, pemphera and pereka, and Mulungu adzakuchotsera, udzatulukamo matemberero. Kupalana ni mkazi wina ndikudzagona naye, tinawerenga dzulo zimenezi, koma nzokhudza kwambiri. Kupalana ni mamuna, rabwenzakocha ali ndi wina, dzumachitika kwambiri. Azimayi, mundivomereza, dzumachitika kwambiri. Andapangana naye andikwatira, ndapangana naye andikwatira, udzangona zi wina agonana naye. Tafufudza, tafufudza, sudusa mtemberero. And dzachitika kangati zimenezi? Chibwenzi kuyamba bwinobwino, kugwirizana bwinobwino, from nowhere zi kuyamba bwinobwino, kugwirizana bwinobwino, kenako zi, ehe, zi. Kodi sidziuchokera ku mtundu zimenezi? Ambuye tithandize, Ambuye tithandize. Lero tioneni limodzi chapter number 15 cha buku la Genesis. Ndikukumbutseni, tikufukula tate wa fuko Abrahamu ndi mbumba yake. Timuonanso Isaki mkati, and tidzamuonanso Jacobo. Tidzafikira kumalizira pa Yuda. Ndi topic yozuna kwambiri, ndi topic yodalitsa. Ndinako kutsimikizika mtima, believer, kuti kuyambira day imene ife tinayamba sitili chimodzimodzi. Mulungu akuvumbulusa zinthu zoposa. Chapter number 15, nyengo zolimba. Abrahamu uyuyu ndi tate wa chikhulupiriro. Abrahamu ndi bwenzi la Mulungu. Abrahamu ndi uja amene adamvera zimene Mulungu adanena. Abrahamu ngwachangu kwambiri pa liwu la Mulungu. Abrahamu si munthu wamba and safuna dziwawa. Abrahamu ndi wolera komanso Msamariya. Abrahamu adalola kukhala ndi mwana wa mng'ono wake, mwana wa brother wake. Abrahamu sadalole kuti choipa chichitike kwa mwana wa brother wake. Adali ndi mtima wachifundo komanso wokhudzika ndi vuto la ena. Timalimbikitsika naye mkulu amene tikamanena kuti ndife ana a Abrahamu, tusowekera kukhala ngati tate wathu, tate omvera Mulungu, tate osamalira liwu la Mulungu, tate okangalika, tate wachikondi, tate wokhudzika, tate olera. Ndikukamba ndi ena ana m'bale anu ali okhaokha, ana adamwaliratu m'bale wanu, pano anajavutika and sizimakukhudzani. Abrahamu adakhudzika, adamtenga Loti. Mulungu adamuwuza kuti ndifuna iwe wekha uchoke mmene tiye tipite. Mulungu inu adanena kuti iwe wekha, iwe wekha Abrahamu, koma iye adanyamuka, iye ndi Loti. Sadafune kunsiya mwanaye, koma dzitavuta ndi tata amene amafuna mtendere osati nkhondo. Adaona azibusa awo akulumana chifukwa cha mbuzi. A ng'ombe zanuzi, e ng'ombe zanuzi, abusa okhoka nkumathidzimulana. Ndiye monga tate amene safuna nkhondo adayandikira nkumuyitana Loti nkukhala mmeeting. Kodi tiyambane chifukwa cha mbuzi? Kodi tidzilumana chifukwa cha ng'ombe? Iwe ndi ine ndife pobale. Mchichewa china, ndiwe mwana wa m'mimba mwangamo, bambo wako Halana ndi ng'ono wanga. Dziko lidzamva bwanji? Tilumane chifukwa cha nkhuku? Kodi tikangane chifukwa cha mabaka? Kodi tingayambane abusako ndi abusanga dzinyozana, nkumatukwanizana, nkumati achoka Abrahamu, Abrahamu ndani, kenaka achoka Loti, Loti, Loti ndani, mpaka nanthu nkumaumbudzana chifukwa cha dziweto? No, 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 no. Chonde tilekane. Tate uyuyu ine ndimaphunzira zambiri. Tate amafuna mtendere, amafuna mtendere, ndi adampasa mpata, sankha. Wamkulu amatero, safumira kusankha. Sankha, ukapita kummawa, ine ndidzapita kumadzulo. Sankha. Ana Mulungu, chisankho chimapusisa. Sankha, ukapita kumwera, ine ndipita kumpoto. Sankha, ukapita kumusi, ine ndipita kumtundaku. Sankha, sankha. Wamkulu amatsirizira. Sankha. Ndi mwana uja adakopeka kwambiri ndi kuchigwa kumene adakumana nazo. Atamva Abrahamu kuti dzamsokonekera Loti, adapita kamulanditsa ndi kutenga asilikali 318 kulanditsa Loti. Tate uyuyu amalimbikitsa mtima wanga, believer. Ngakhale adali wolimba kwambiri mkuluyi, bwenzi la Mulungu mkulu ameneyi, wodalitsika amene ankamvana ndi Mulungu mkuluyi, komano adadusa moyo wolimba, nyengo zolimba. Chapter number 1, 15 verse number 1, Mulungu achita pangano ndi Abrahamu, aupangana ndi Abrahamu. Lero nikuti ndiwerenge zitatha izi, ndiwerenga bukhu lina lija osati lopatulika. Chauta, nakuti Mulungu, adaonekera Abrahamu m'masomphenya namuwuza kuti, "Usaope, Abrahamu, ine ndili ngati chishango chako chakukutchinjiriza, mphotho yako, mphotho yako yayikulu." Koma Abrahamu anati, "Ambuye, ine ndilibe ana, tsono mungathe bwanji kundipatsa mphotho? Olowa m'malo mwanga ndi Eliazara wa ku Damasiko. Simudandipatse ana, motero mmodzi mwa akapolo anga ndiye amene adzalandire chuma changa kuti chikhale cholowa chake." Tsono Mulungu anati, Chauta anati, namuwuza kuti, "Uyu sadzalandira chuma chako kukhala cholowa chake. Yemwe adzalandire chuma chako ndi mwana wako weniweni." Oh, haleluya! "Wochoka mchuno mwako." Pomwepo Chauta adamtulutsira Abrahamu panja namuwuza kuti, "Tayang'ana kuthambo ndipo uwerenge nyenyezizo ngati ungathe iwe. Udzakhala ndi zidzukulu zochuluka ngati nyenyezizo." Tibake tayima pamenepa. Mwana Mulungu, moyo wolimba, nyengo zolimba, nyengo zowawa. Tate Abrahamu, Mulungu akupangana naye. Chapter 15 pali pangano. Zidafika pompweteka Abrahamu, sadazimvesese Abrahamu. Banja ndalowa kalekale, mwana tilibe. Kodi kapena antchito angawa ndi amene adzatenge chuma changachi, adzakhale olowa mnyumba mwanga ndikutenga cholowa, anthu awagwira ntchitowa? Kodi ndi Eliazara amene adzatenge zinthu zangazi, amene adzatenge cholowachi? Simudandipatsetu mwana. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse. Nyengo zolimba timazidusa ife ma believer. Mulungu amene timpembedza, believer, alibe phuma. Chimene chimativuta nchonena kuti maso athu ali mpogoma and sitimadziwa chimene Mulungu akonza kutseriku. Timayang'ana mene moyo ulili lero, timayang'ana mene kupwetekako kulili kwa lero. Ndikufuna ndikulimbikitse, believer, nyengo zowawa zimene uli nazo, Yawe amene ife timpembedzayi, nyengo zimenezi adzazisintha. Maganizo a Abrahamu ankaona ngati Eliazara ndi amene adzakhale olowa nyumbayi, ndi amene adzatenge cholowa cha nyumba mwake. Kuyang'ana nthawi yoyembekeza kuti akhoza kubala ija nkudusa, adakhalapo pabanja pa nthawi, nkufika mdalayi nkunena kuti, "Simudandipatse mwana." Ndekuti chiyembekezo choti adzabala chidatayika. Kuyang'ana nyengo imene ilili nkuno, apapa ndikuti basi, zoberekazi sizithekanso. Believer, ndi moyo wolimba chabe. Nyengo zina na Mulungu timazidusa nkona kuti apapa ndikuti sizidzathekanso. Ndikufuna ndilimbikitse wina, usataye mtima. Mulungu amene ife tikumpembedzani, Mulungu woopsa kwambiri, akukuumbira umboni, akuumba umboni pamoyo, akuumba china chake pamoyo wako. Ndiye Jehova kumuwuza kuti, "Abrahamu, Eliazara alibe gawo. Eliazara sadzatenga cholowacho. Elia uyuyu wa ku Damasiko uyuyu, aa, koma mbewu yako, ana ochoka mchuno mwako, amenewo ndi amene adzatenge cholowa chako. Sichikupita kwa wakapolo kapena kwa wantchito wako." Ndiyakuti adamtulusa panja, "Tatuluka." Ma Mulungu akapangana nawe, "Tatuluka." Baibulo lina kuti adatuluka Abrahamu. Mulungu adamuwuza kuti, "Tapenya kumwamba." Iye ndikupenya kumwamba, Mulungu akuti, "Tawerenga, uwerenge nyenyezi." Abrahamu akuti, "Sindingathe kuziwerenga." Kuyang'ana pamutu pake nyenyezi zambirimbiri, ndi kumwamba unena kuti, "Mbewu zako, ana ako, zidzukulu zako zidzachuluka kuposa nyenyezi. Ana ako zidzachuluka, zinthu zako zidzalongosoka. Abrahamu, osataya mtima. Abrahamu, Eliazara alibe gawo pa iwe. Abrahamu, kapolo aliyense ogwira ntchito pa nyumba pako sadzatenga zako. Mchuno mwako, mchuno mwako muli mbewu, mchuno mwako muli mbewu, ndidayikamo ine mbewu." Pangano ili, mwana Mulungu aupangana Abrahamu ndi Mulungu, and aulankhulana Abrahamu ndi Mulungu mpakamwa mpakamwa. Abrahamu akumva eka voice ya Mulungu, koma nkuti nyengo zili zolimba, nyengo zili zowawa, nyengo sakuzimvesesa, nyengo zafika pa worse, nyengo zili kakata, nyengo zaipa, mpamene Mulungu akulankhula. Believer, timadusa mu nyengo zoumazi, timazidusa mu nyengo zopwetekazi, timazidusa mu nyengo zowawazi, timazidusa mu nyengo zagwa. Pena nkumalingalira kuti, "Kodi ine ntchito ndidzalembedwa?" For Abrahamu apa ndikuti chimene akuchipempha, chimene akuchidandaula apa ndi mwana. "Ndakhala pa banja ine nthawi yayitali, koma sindikubala." Ndimafuna ndilimbikitse believer wina, ubala, ubala. Mchuno mwako Mulungu ayikamo mbewu. Wina kuti akuti, "Ine sindikukwatidwa, sindikukwatidwa." Ndikuti usataye mtima, khalabe oyera. Mulungu amene akupatsa wokondedwa wako. Wina kuti, "Ine sindili pa ntchito, ndi nyengo zowuma." Nkuyiyang'ana pepalayo, nkumayona kuti pepala iyi ndidzakhala nayo pa ntchitoyi. Ndikukamba ndi anthu ambiri ali mu zintchito zongoyembekezera and sakugwira according imene iwo adaphunzirira. Ena mmaprofesa, ena mmadokta, ali nawo ma PhD, ali nawo madiploma, madegree, mamasters ali nazo. Koma nkumati, kodi ntchitoyo ndidzayigwirira kuti? Ndikulimbikitse, nyengo zowuma, nyengo zowawa zimene udusamo, Mulungu ameneyi adzakuyika pamalo pako. Chilimbikiso changa, usataye mtima, khalabe pa iyeyo, osataya mtima, osataya mtima. Tikupembedza Mulungu wabwino. Ndiye Mulungu akupangana naye, chapter 15, Mulungu akupangana naye kuti mbewu zako nzambiri, ana ako ngambiri. Believer, ndimvetsere, chuma chako nchambiri, masiku ako okhala moyo ngambiri, udzaweka, udzagwira ntchito. Tamvera, udzakhala pa banja and udzabala. Osataya mtima, osataya mtima, zidzachitika. Mulungu ameneyi ndi Mulungu wopsa kwambiri. Uyu akulankhula ndi Abrahamu, Eliazara alibe gawo. Ena amafika pamene papapa ndikuti basi, kwanga kwatha apapa, kwanga kwatha, kunja sindidzapitanso, kwanga kwatha, kwanga kwatha. Ndikulimbikitse mtumiki mzanga wina kuti kwanga kwatha, mene dzikuoneka ndikuti basi, tsogolo palibe. Osataya mtima, ndi nyengo zowuma chabe, ndi nyengo zowuma chabe. Nyengo zolimba timadusa, mwana Mulungu. Mulungu akuumba umboni, and dzenidzenidzo dzimachedwerako pang'ono. Mudziwa dzina dzikufuluma dza fake. Iniyo ndi mboni, adamango kwati inde pano banja ilipo, zidaonongeka. Dza fake dzimabwera msanga, dzimapitanso masanga. Ndiulimbikitse, tamvera, mchuno mwako, mwana Mulungu, mwa iwe muli onga nyenyezi dzadzikulu zili mwa iwe, zonuna dzaulemerero zili mwa iwe. Osataya mtima and usayitsanze dziko. Eliazala sakudzatenga zinthu zako, sakudzatenga zinthu zako. Ndapizo akamba ananena kuti, "Abrahamu, ana ako, zidzukulu zako zidzakhala alendo mdziko la eni." Atagona, m'maso mwake tulo titabwera, Mulungu akumulankhula, adzakhala alendo mdziko la eni zaka 40, adzakhala alendo kwa eni, koma ndidzatulusanso kudzayika dziko lino, ndidzabwezeresanso, ndidzayenda nawo. Haleluya! Ndidzakusungabe iwe mpaka na ukalamba. Pangano. Believer, nyengo zolimba zimene tikudusa, Mulungu ali mcholinga. Nyengo zimenezi Mulungu ali nchochita nafe. Mulungu akuumba china chake, udzachira. Ndikukamba ndi wina sakudzimvesesa, matenda ngonkudzinga. Tamvera, udzachira, sukumwalira. Waponderezedwa kwambiri, ukwezedwa. Nyengo dzuwawa and chokoma chikubwera. Osataya mtima. Haleluya! Bwanji tisiyane pamenepa, tisiyane pamenepa. Muli bwanji Blantyre, South? Muli bwa? Lero tupaja fire, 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 fire. Moti mawa tidzitumikirana tili mdziko lija la South Africa. Lero pompano chama round 9, ulendo, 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 ulendo. Modi pano ndili Blantyre, tayamba kale. Atabusa, bwanji simumabisa zinthuzi? Ine ndimakhulupirira kuti Mulungu akangoti yes, palibe wina amene anganene kuti no. And kumwamba akati no, palibe amene anganene kuti yes. Akakudalitsa Mulungu, palibe amene angakutemberere. Akakukweza, akukweza, palibe wina amene angakutsitse. And chilichonse chochitika pamoyo kumakhala kumwamba vomereza chitike chimenecho. Maso ndi maso kakaka South Africa. Tipemphere. Atate, mwana wanu uyu nyengo zake zauma, nyengo zalimba, mimba yauma. Maganizo mwake aganiza kuti Eliazara akhoza kudzatenga zinthu zake, kapolo akhoza kudzalanda zinthu zake, koma Mulungu mwamulimbikitsa Abrahamu kuti mchuno mwake muli mbewu. Mwana wanunso uyuyu ali mbewu, mwana wanu uyu ali mchuma, mwana wanu uyu ali ndi ana, uyu mwana wanu uyu, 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 uyu ali mdzinthu, ende mwadzikonzekera kale. Mpaseni kulimbika mtima kuti ngakhale dzikuoneka pano ngati dzouma, koma dzifewa mdzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.